Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Rohingya kemfottún hás gorí ere ekkán vidiyo loi ere házir óiyi. Hás gorí Bangladecór sorkar ar Bangladecór zonogonore beca beci cúkuriya. Hás gorí Bangladecór prodán upodectha Doktor Yunus, Yunus sároreyo beca beci cúkuriya. Kiyólla buli hoilé, aziya 7 bosór, 8 bosór mulahan añárar Rohingyare sikiuriti diyóre hefazotor sáñte raikké de yíanolla buliyóre. Toi añárar zibá niki añárar Rohingyar neta Ataullah Abu Ammar Jununire gereftar goijjé Bangladecór sorkare, yíanolla buliyóre añára ekkán vidiyo loi ere házir óiyi. Añárar Abu Ammar Jununire rehái gorí dibálla buliyóre, añára híbar rehái saidde yíanolla buliyóre, rehái saibálla buliyóre añára vidiyo gán gorídde. Toi haron kiyólla añára Bangladecór mazé Rohingya kemfot honó racon uddá no sai, haron añára Ataullah Abu Ammar Jununir rehái sai. Kiyólla buli hoilé añárattú Bormát zaibálla buliyóre ekmatro ekkán wusila óilde Abu Ammar Jununi hoóde híba. Toi Bangladecór sorkar ar Bangladecór zonogon Doktor Muhammod Yunus sáror óite loi beggúnoré ekkán onuród, añárar Rohingyar neta Abu Ammar Jununire rehái gorí dibaille beci behétor óibo. Onora beggúne Abu Ammar Jununir rehái soóne? Abu Ammar Jununir rehái soóne? Abu Ammar Jununir rehái soóne? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.